kekeringan di mana-mana, kita berharap Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan secepat mungkin. Walhamdulillah, di hari-hari ini Masya Allah, hujan hampir setiap hari, bahkan bukan hanya satu kali dalam sehari, terkadang 2 kali dan 3 kali. Ini sebuah adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala yang wajib bagi kita untuk bersyukur kepadanya. Dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila beliau melihat awan, beliau takut dan khawatir jangan-jangan ini adalah azab Allah Subhanahu wa taala yang akan turun kepada manusia, sehingga beliau kadang maju, kadang mundur, keluar masuk rumah, berharap bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan azab sebagaimana Allah Subhanahu wa taala dahulu menurunkan azab kepada umat-umat sebelumnya. Mereka menyangka bahwa mendung awan yang tebal di atas langit hujan yang akan turun, namun ternyata yang turun adalah azab Allah Subhanahu wa taala. Dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila turun hujan, beliau mengatakan mutirna bi fadlillah, kita diturunkan hujan, disirami dengan hujan karena keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala, wa rahmatihi, dan rahmatnya. Allahumma tayyiban nafi'a, ya Allah, turunkanlah kepada kami hujan yang bermanfaat.